Okay, Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Irsa Zaf TV. Aku beli MacBook Pro 16 inch M3 Black. Okay, tanpa melengahkan waktu, jom kita go through kepada keliling kotak ni lah. Okay, di bahagian atas ni dia ada tulis perkataan MacBook Pro. Bahagian kiri ada logo Apple saja. Yang bahagian bawah pula pun sama, ada tulisan MacBook Pro. Dan di sebelah kanan ada logo Apple. Okay, untuk spek yang aku punya ni 18GB Unified Memory 512. Saiz hard disk lah, SSD dia. Okay, jom tanpa melengahkan masa, jom kita buka. Okay guys, aku nak cerita sikit tentang dia punya spek lah. Spek dia punya chip 12 core CPU dan 18 core GPU. Dia punya display 16.2 inci diagonal, Liquid Retina XDR display dengan ProMotion teknologi. Dia punya megapixel 34, 56 kali 22, 34. Okay, dia ada 3 Thunderbolt, 4 USB-C, ada HDMI port 1, ada SD card dengan MagSafe 3 port. Okay, dia ada juga headphone jack. Lepas tu full size backlit Magic Keyboard, Touch ID, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, FaceTime, HD camera. Punya berat 2.1 kilo, agak berat jugalah, susah juga nak bawa. Tapi aku beli sebab aku tak kisah sangat tu berat dia, kekurangan dia lah. Tapi yang paling utama, aku nakkan skrin dia yang besar sebab aku nak mobilize. So aku boleh buat kerja dekat luar dan aku boleh buat kerja dekat rumah. Seperti yang korang nampak kalau kita unboxing MacBook ni. So kita akan dapat MacBook tu sendirilah. Okay, kedua kita ada manual book macam biasa. Dan paling yang menarik yang aku suka adalah stiker Apple. Dia tak datang dengan warna putih atau space grey, tapi dia ikut warna laptop yang kita ambil lah. So macam aku ambil black, aku akan dapat stiker warna black. Ok, lepas tu kita akan dapat braided cable USB-C to MagSafe 3. Dia panjang dia dalam 2 meter ke 2 meter ke 3 meter, tak pasti. Ok, dia punya color brick masih warna putih lagi. So tak berubah. Dia punya power 140. Aku nak first run. Okay, aku ada beli casing transparent dia. So kalau korang yang pakai sama model dengan aku 16 inci, so aku ada letak link dekat bawah untuk korang check it out. Okay guys, jadi sampai di sini sajalah video aku. Terima kasih kerana korang menonton video aku sampai habis. Aku ucapkan terima kasih dan